али Ваняез ӝуктӥсько сэргы, эн кошкы, эн кошкы, Ваня. Та Ваня Котельников. Дэбес ёрос понна кырӟа ачиз Иван Котельников, удмурт кизили, ваньзылы со тодмо ини. Возьдаськиськод-а, мар-а? Тон астэ лыдъяськод-а кизилиен ини? Ну, ми тодӥськом, тонэ ваньзы тодо, радио пыр кырӟанъёстэ куро, тон выступать кариськод сцена вылын, ну, сыӵе тодмо ини кизили тон. Ма шуысал? Ваньмыз ас понназ кизили, мон малпасько. Тӥ ведь тоже кизилиос. Как мон кизили, о, тон мар, серекъяськод-а, мар-а, кыӵе мон кизили? Ну вот, мон примерно озьы ик верало тыныд. Ваня Котельников, вот соиз. Ну, чебер нылашъя, чебер пияшъя, кыӵе кырӟан быдэстод? Ой, малы, малы. Туннэ уг, туннэ более свежий вариант, шуом. «Эктэ монэным» нимаське. Озьыен, та кырӟандэ тодо ини, о. «Эктэ монэным»-а? О. Ну, радио пыр ӧз на кыллы, но так, где-то выступать карыса ветлӥсько ке, тодо. Арганын кырӟалод-а? Уг. Малы аргантэк? Потому что отын кылъёсыз вань. Шат ӧд тод, малы тӥ монэ, бен туннэ ик кутэ арганме, туннэ мынам эктэме потэ шуса. Озьыен, туннэ аргантэк Иван Котельников, ми сое тодмаськом, арганэн-а, аргантэк-а, озьы ке но ми сое туж яратӥськом. Озьыен, Дэбес ёрослэсь данзэ утёз шунды кадь пияш Иван Котельников. Тау. Кин со, ой, кин со, отӥ-татӥ ваньзы юало. Шат ӧд тод, малы тӥ монэ, бен туннэ ӧй куты арганме, бен туннэ мынам эктэме потэ. Эктэ, эктэ, эктэ монэным, куректон но шумпотон но ӧй ке улонын. Ойдолэ, эшъёсы, эктомы ӵошен, шулдыръяське усто удмурт егит пияшен. Эй! Мылкыдмы милям шулдыр, бен сыӵе со егит дыр. Уйвыт али ми позыръяськом, ӵукна пал гинэ гуртэ бертом, ӵукна пал гинэ дорамы вуом. Соин ик эктэ, эктэ, эктэ монэным, куректон но шумпотон но ӧй ке улонын. Ойдолэ, эшъёсы, эктомы ӵошен, шулдыръяське усто удмурт егит пияшен. Эй! Сикун жаде эктыса, кырӟаса но вераса, куке нош пумиськомы, ӵукнаозь выльысь ми эктомы, нош ик ӵукнаозь кырӟаломы но эктомы. Эктэ, эктэ, эктэ монэным, куректон но шумпотон но ӧй ке улонын. Ойдолэ, эшъёсы, эктомы ӵошен, шулдыръяське усто удмурт егит пияшен. Эктэ, эктэ, эктэ монэным, куректон но шумпотон но ӧй ке улонын. Ойдолэ, эшъёсы, эктомы ӵошен, шулдыръяське усто